Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous raconter l'histoire de Zuba, le petit gorille. Au milieu de la jungle des grandes montagnes vertes, c'est la fête. La naissance de Zuba, le petit gorille. Tous les animaux de la jungle, de la savane, des steppes et de la grande forêt des montagnes vertes étaient là pour lui dire bonjour et lui souhaiter la bienvenue. Zuba, les yeux grands ouverts, regarde avec admiration toutes ces beautés animales, les belles rayures blanches et noires des zèbres, les magnifiques couleurs des perroquets, le doux regard des antilopes, les drôles de cornes des gnous et les pitreries des macaques de la plaine. Mais un peu effrayé par les grandes mâchoires du lion et de la lionne, le papa de Zuba se penche vers lui et lui dit « Tu n'as pas à craindre les mâchoires du lion, car tu auras la même. Regarde, dit-il en ouvrant une large bouche et dans un grand sourire, fit apparaître de belles et grandes dents blanches accompagnées de puissants crocs pointus. Le lion et la lionne, à leur tour, firent un beau sourire, et Zuba ouvrit de plus grands yeux, puis à son tour, aidé de maman gorille, s'assoit sur ses fesses et ouvre sa bouche à s'en décrocher les mâchoires, et en un grand éclat de rire résonna sur tout le territoire, car Zuba ne faisait voir que de belles gencives toutes roses, avec une petite langue recouverte du bon lait de maman gorille. Zuba referma très vite sa bouche et se blottit dans les bras de sa maman. « Ne t'en fais pas, mon petit, laisse passer le temps, et chaque fois que tu regarderas dans le reflet de la rivière, elle te donnera une image différente, ô combien différente. » Mais Zuba était en admiration devant la couleur et la longueur et la hauteur du cou des girafes. Que ce doit être bien d'avoir un si long cou, de voir plus loin que tout le monde, sauf pour les oiseaux, d'aller dire bonjour à la famille singe en mangeant des feuilles des arbres avec ses 4 pieds touchant le sol, et voir le paysage changer à chacun de ses pas. Voir arriver le beau ou le mauvais temps, voir se lever la lune et se coucher le soleil. Et la nuit, arriver à toucher les étoiles dans le ciel, comme il aurait bien voulu être une girafe. La plus grande femelle girafe, aux grands yeux de velours noir, allongés par de longs cils aussi longs que la main de maman gorille, pencha doucement sa tête jusqu'à Zuba. « Bonjour, Madame Gorille, comment allez-vous ?»« Bien, je vous remercie, Madame Girafe. »« Bonjour, Zuba. Bienvenue sur le territoire où règnent tous les oiseaux de la terre et du monde. » Zuba prit la grosse tête de Dame Girafe entre ses petites mains. Sa tête était 2 fois plus grande que lui. Ses yeux avaient la longueur de ses bras, ses 2 cornes étaient aussi longues que ses petites jambes. « Dame Gorille, demanda Dame Girafe. Zuba a-t-il bien mangé ce matin ? Oh oui, fort bien. Il pourrait même faire le tour du monde avec un estomac aussi bien rempli. Dame Girafe regarde Zuba dans les yeux et lui dit « Es-tu prêt à faire le tour du monde ?» Zuba répondit « Oh oui, oh oui !» Alors, reprit Dame Girafe, monte sur ma tête et accroche-toi à mes cornes. Et tout en relevant doucement son long cou, Zuba quittait le sol pour s'élever haut, très haut, encore plus haut dans les airs. Il regardait maman gorille, papa gorille, tout le peuple des arbres, tout le peuple à rayures, tous les plus grands fauves de la région devenir petits, petits, très petits. Il voyait le tronc des arbres, puis des branches, puis les feuilles, et enfin le dessus des arbres. Il voyait tout
toute la forêt, les steppes, les grands déserts, et de l'autre côté de la belle rivière qui coulait en forme de grand serpent. Les oiseaux venaient lui dire bonjour en volant autour de lui. « Alors Zuba, prêt pour le grand voyage ?»« Oui, je pars faire le tour du monde. »« Alors, tu permets que l'on fasse un bout de chemin ensemble ?» reprit les oiseaux qui s'étaient posés sur le nez de Dame Girafe. « D'accord, » reprit fièrement le petit gorille. Et Dame Girafe se mit en route. Elle exécuta un demi-tour au ralenti, puis sortit de sa bouche sa langue qui était aussi longue que la trompe des éléphants. Elle l'entoura autour de la taille de Zuba pour le replacer en toute sécurité au milieu de sa tête, entre ses cornes. « Reste bien accroché à mes cornes et passe tes petites jambes devant mes oreilles. Maintenant, tu es bien assis, en route pour le tour du monde. » Au premier pas de Dame Girafe, Zuba eut l'impression d'avoir parcouru une longue distance dans un grand vent, car tous ses poils étaient collés en arrière sur sa tête. Il était content, il n'avait pas eu peur. Dame Girafe entra alors dans la forêt des singes. Les singes sautaient de branche en branche en criant « Coucou Zuba, tu nous vois? Hop, tu ne vois plus !» Zuba tournait la tête de tous côtés, dans tous les sens. Alors Dame Girafe lui dit « Ne te laisse pas impressionner par eux. Ils sont espiègles et malins comme des singes. » Alors Zuba fit un beau sourire et leur dit au revoir de la main. Dame Girafe, entre deux branches, sortait sa longue langue pour en attraper quelques feuilles, qu'elle mâchait lentement. Ensuite, elle prit la direction des steppes. « Mais il n'y a plus d'herbe !» s'exclama Zuba. « Mais s'il y a de l'herbe, reprit Dame Girafe. Elle est plus sèche, car il y a beaucoup moins d'arbres, beaucoup moins d'ombre. Les arbres que tu vois là-bas ont une drôle de forme. Ils sont faciles à grimper pour les macaques, les plus voleurs de tous les singes. Mais ces arbres sont aussi l'abri où vient se restaurer Monsieur et Madame Léopard. »« Ah oui, il y a quelque chose qui pendouille sur la branche, » reprit Zuba en se faisant tout petit entre les cornes de Dame Girafe, qu'il serrait très fort. « Ne crains rien, reprit Dame Girafe. De moi, les fauves ne s'approchent pas, et de toi, ils n'oseraient même pas. N'oublie pas qu'avec le lion, vous êtes les rois de la jungle. »« Ah oui, c'est vrai, reprit Zuba en relevant la tête fièrement. Regarde, cette inimaginable expédition reprit sa route. Dame Girafe se dirigea vers une rivière pour s'y désaltérer. Elle s'arrêta à 5 mètres de la rive et commença à écarter ses deux grandes jambes de devant. Puis son cou se mit aussi à descendre doucement vers l'eau. « Oh !» disait Zuba en se tenant fermement aux cornes, car pour lui, la descente fut un peu rapide, mais peu de temps après, il trouva ça très agréable et très drôle. Dame Girafe fut rassasiée. Elle remonta son cou, sa tête, et ramena ses grandes jambes de devant à leur place, ce qui fit bien rire Zuba, et qui en redemandait. Dame Girafe traversa la rivière et commença à galoper. « Accroche-toi bien, dit-elle, ça va un peu secouer. » Soudain, Zuba se sentit partir d'avant en arrière au ralenti, et le paysage défilait très rapidement. Il put observer de loin les montagnes de la jungle verte, là où il habitait, où vivaient ses parents et sa famille. Ensuite, de l'autre côté, il put regarder des troupeaux d'éléphants accompagnés d'antilopes et de zèbres qui sortaient des steppes pour se diriger vers la rivière qu'il venait de passer avec Dame Girafe. Et puis, Dame Girafe reprit son pas.
et s'arrêta. « Mais c'est quoi ça ?» reprit Zouba très étonné. « Ça, reprit Dame Girafe, c'est le bout du monde. Après, il n'y a plus rien. » Il se trouvait devant le grand désert blanc de sable. « Voilà. Tu voulais faire le tour du monde? Eh bien, nous venons de le faire. Maintenant, je vais te ramener chez toi. Et tu peux être fier, car de mémoire de girafe, je crois que tu es le premier gorille à avoir fait un si beau voyage. » Dame Girafe ramena Zouba très lentement, car il s'était endormi. Durant le retour, quand il fut arrivé dans la grande forêt des montagnes vertes, ses amis et toute sa famille le reçurent en héros. Dame Girafe baissa lentement le long cou jusqu'à Maman Gorille. Zouba sauta dans les bras de maman. Il expliquait son long voyage en faisant de grands gestes. Alors Maman Gorille le fit taire en lui donnant du lait. Et quand Zouba fut grand, il devint le roi de la forêt, racontant à ses enfants, à ses petits-enfants, à ses arrière-petits-enfants, qu'il était le seul gorille à avoir fait le tour du monde sur la tête d'une girafe. Et à leur tour, les grands yeux des zèbres aux belles rayures blanches et noires, aux grandes oreilles des antilopes aux jambes agiles et aux bouches grandes ouvertes des jeunes fauves, Zouba raconte encore et encore sa fantastique aventure au milieu de la grande forêt des grandes montagnes vertes. Voilà mes amis, c'est fini pour aujourd'hui. À la prochaine et merci de m'avoir écouté. Au revoir.